Ok, waart. Jo, wann ech trotzdem awer nach Eventer hei fannen, wier cool, well ech lafen net gär mat vollen Täschen duerch d'Géigend. E Gandalf. Eventer. Ah, en Gender. Een Love Me Tender. Love me. Love me now. Love me tender, love me true. Gutt, so mer wann s de dann ready. Ech si fäerdeg. Ok, ma da maache weider an 3, 2, 1. An een wonnerschéine gudde Bonjour, hei si mer erëm nees mat eisem Matt Locke a mat eisem, wéi heeschs du, Mortem? Metz Molmer, Metz Mortem, ech fillen mech beflügelt, ech hänken an der Loft. Oh, du konns dech eroppacken, cool. Komm, maache mer eis Décken. Oh, hei, hei kann eng Quest huelen, hei, oh, hei, hei, hei uewen, si ugeholl? Jo, déi hunn ech ugeholl. Ech hunn déi ganze mat ugeholl. Nee. Du bass bësse lues haut, wéi ech gesinn. Oh jo. Mein, mein, dat sinn net ech, dat ass mäin Internet ass haut e bësse lues. Oh jo. Sou, da komm, muss nei erun. Gi mer. Jo. Laf. Ja. Laf, Lampignon, laf. Re repaired Mechanotanks destroyed. Jo. Ass eis Aufgab déi mer hunn. Ech hu keine Panzer. Dat ass dee wahrscheinlech mat dem, mat der Bomm, gell? Mat der Bomm. Mat der Bomm. Der Technogranate. Déi Technogranate. Oh, kuck, do, do leeft ee mir no. Do leeft ee mir no. Komm, oh, ech wollt elo sträichelen. Oh, en ass dout. Sträichen, dat ass keng Kou. Sträicheln, net, net sträichen. Sträichen, ech ginn der hei sträichen. Oh, ech ginn ugegraff. Au, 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 au. Au, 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 au. Moment. Au, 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 au. Au, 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 au. Au, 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 au. Au, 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 au. Sorry, si sou assi sinn ech. Au, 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 au. Ass déi Plack aus hänke bliwwen oder geet et? Ech verstinn dat elo net. Gëtt näischt méi fix wéi mat engem Holokai kënnen ze levelen. Brauch just nach een. War et awer lo fix gaangen? Einfach duerch d'Géigend gelaf an all Säcke gedottet. Gedottet. Gedottet an mir kënne rëm fort. Wat si iwwerhaapt heihinner gelaf? Fir d'Quest ze man. Ah komm, goe mol erëm. Questen ze man. Gesäis, hunn ech dech misse beschützen. Als Warlock hunn ech den Tank misse beschützen. Ja, komm, komm, komm. Ma d'Leit gesinn net. Nee, spéitstens an Inin hunn maan ech keen Damage méi, gleef mer et. Ech och net. Nee, nee, well ech tatsächlech mat Dotte fueren an d'Dotten déi brauchen da e bësse bis se duerchticken an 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 déi ganz, ganze Mumpitz do. Ech freeë mech schonn op eng Ini, fir ze wësse wéi dat sech doranner verhält. Mam Warlock? Oh, easy. Jo. Easy going. Mam Warlock of Draenor. Warlock of Draenor, ech warlocken dech hei. Of Draenor scho guer net. Mich am B, B, leck mich am C, C und dann G, Tic Tac Toe. Nee, Do hat ech XXO. en, do hat ech en Ticket kaf deemools, fir déi op Lëtzebuerg kucken ze goen. Fir XXO. Jo. Ah, wéi waren se? Do kruten se Sträit an du hues dat nee gaangen, also virdrun. Oh, an du war den aarme Molmar traureg gewiescht. Richteg. An du huet et räich räich gemaach. Ech hu keng Chance mat Concerten, gleef mer. Jo, den den Udo Jürgens, oder wat war et? Jo, jo, genau. De Udo Jürgens. Eng Quest hues de? Mhm. Okay. Ja, ja, Dir wollt iergendwéi neméi. Mir hat keng Loscht méi. Deen hat awer kee Sträit op alle Fall. Mat weem soll Sträit gehat hunn? Mat sech selwer. Ech wëll lo net méi! Ech halen op mat liewen! Ech mengen net. Ma obwuel. Dat kléngt, kléngt lo, kléngt, kléngt jo tatsächlech net esou wéi et soll kléngen. Hien huet den Doud verdingt. Hien ass, huet laang gelieft, hien huet erfollt, een Liewen gehat wat erfëllt war dowéinst. Jo, Dat ass een verdéngt, en huet säi Liewe gemat. Jo, dat ass an der Rei. Kanns huele wéi s de wëlls. Ricky, jetzt reichts! Dat war jo alles nëmme Show gewiescht, dat weess de jo, gell? Dat weess ech net. Ficky, jetzt reichts! Jetzt wird wird nicht mehr gefickied. Ah nee, déi muss mer blenden. Jo. Okay. Net ëmmer alles direkt ugräifen. Jo, dat bëssen ugräifen. Kanns, kanns frou, frou sinn, dass ech net gedotzt hunn. Cool. Mécht jo Spaass dat dont. Jo. Komm ech looss nach déi, déi, déi Rescht, de leschte maachen. Da brauch ech net ze maachen, ech si, ech si faul leedreg. Dat do kéint ech, dat do kéint ech de ganzen Dag mat. Dat kann ech mer souguer virstellen. Nee, mee awer, jo, zum Udo Jürgens, dass ass an der Rei. Playing games with my heart. My heart, and my heart, vu wou muss ech dat kennen? Dat ass, dat ass Backstreet Boys. Boah, dat ass de Revival vu menger Jugend. Ass dat awer de Backstreet Boys? Nee, dat woren net Backstreet Boys. Wat ass dann? Quit, quit playing games with my heart, and my heart. Ach, wor Backstreet Boys. Gesäis de! Oh, du kenns dech awer gutt domat aus. Wow, freck. Dat tatsächlech an engem, an engem Live-LP. Déi Leit, wou dann eventuell kucken, sou, what the fuck? Muss déi awer wahrscheinlech nach op a rof geläscht hunn. Ech sinn an der Zäit grouss ginn. Da, nee, kuck mol, déi Zäit hat mer nach Radio gelauschtert a Video an a Fernseh gekuckt. Haut, haut, haut kucke mer YouTube. Ja. Effektiv. Fréier wor déi eenzeg Quell, wou s de Musek hierkrus, wor einfach Radio. Well CD konnte mer eis keng leeschten. Déi goufen d'Leewer eis nach guer net. D'Kassette sinn ëmmer futti gaangen, well dat Band sech ëmmer opgewéckelt hat. Ja. Was ass elo hei? Ähm, ja, do hanne muss nach ee kommen. I want you back. Ass ass dat den Zyklo gewiescht mat I want you back? So. I don't wanna need it. Oh, what the fuck? Putain, ech sinn al. Kenns dat gutt. Fuck. Ja, äh, Musek ass eng vu menge Leidenschaften nach ëmmer gewiescht. Ech kennen den Text all gutt auswenneg vun de Backstreet Boys. Nee, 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 nee. Net allegueren, déi wou am Radio gelaf sinn. Dat sinn se alleguerten, wat de glaafs. Nee, déi Saach, wou ech, wou ech ëmmer tatsächlech op der Aarbecht hat, mir haten ëmmer Radio gehat an, ja, ja, gell? Really? Sou, wat maache mer elo? Maache mer nach eppes? Jo, mir waarden, dass, dass de Goffert vun dohanne kënnt an dass en eis, eis seet, Jo, Jongen, dir kënnt agräifen, hoi, hoi, hoi. Ah, hei, hei ass en, hei ass en, hei ass en, hei, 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 hei. Äh, den Uri, den Uri Geller. Urin Geller. Shalom, Scheim, Stein, Schere, Papier an esou weider. Gell? Muss nach iergends, iergends defeaten, nee, nee. Nee, aber ech hunn den Defeat gestartet. Ech hunn den Defeat gestartet. Papier, Stein, Schalosch mam. Ah, wéi war et? Yeah! Spice Girls! I tell you what I want, what I really want. I tell you what you want, what you really want. I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I really, really, really wanna. Zika, zika. If you wanna be my lover, you gotta go with my friend. Making us forever. Friendship never ends. You have got to. Ähm, kuck du mol, ob de Livestream ëmmer nach weiderleeft, well ech weess net, bei mir ech hunn déi schwaarzen, schwaarzen Déngen hunn ech net krut. Ech wëll guer net wëssen, dat ass de Problem, well. Nee, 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 kuck einfach, well ech hunn tatsächlech erëm e Feeler, dass d'Video net do, net ofspillt. Mee normalerweis misst d'Opnam nach weiderlafen. A wa, wann Froe kommen, kanns du och dann engems nach kucken. Ech kann net alles hei maachen. Mee wou soll en hilafen, verstees de? Sou dat. Ha, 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 du well ech dir. Play. Mads Play, Mad Play, Mad, Mad, Mad Playlist entstanden. Gutt. Ee Moment. Muss, muss hei souwisou näischt. Du kanns hei roueg an der Géigend stoen an da geet dat schonn. Wéi heescht däi Kanal scho méi? Moll, Mollmass Play. Stonn. Geeks Life Luxembourg. Hun ech fir dir do. Sinn ech net méi Youtube-Kolleg mat dir? Nee. Oh, lo komesch. Oh, schon blöd. Mads Play. Do ass se jo. Mads Play sicht steet vun engem mol actuellement en direct. Dann ass en Typ an engem Mask deen de Fanger weist. Dat heescht, dat muss awer nach do sinn, oder? If you wanna be my. Actuellement en direct. Wow, hien ech mech haut um gäil hunn. Oh, fuck you. Wat fuck you? Dat leeft. Okay, cool. Ähm. Ech kann mer dat net selwer nolauschteren. Muss mer hei mat drop schéissen, ha? Ja, ja, ech, ech weess, wat, wann s de Damage Meter hues, da kéints de lo kucken tatsächlech, wat ech vun Damage geholl hunn. Well ech och nach Ätzen iwwer laanscht kille wou do waren. Ech hat ganz platt gemaach. Was mat dem, dem, dem Bratzo hei? Ja, deen, deen, deen knallen mer lo hei. Dat e bëssen décken, oder wéi? Ja, dat, dat Lidd am Hannergrond, dat hunn ech och lo, hunn ech och kannt. Ech weess dat. Wat war dat scho méi? Ech kéint mech net richteg héieren. Lo kënnt hei We got friends, buddies and in faint. Hä? Du séngs et vläicht wahrscheinlech falsch. We got stars directing a film. Quasi den, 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 de gudde Fënneftel vun Take That. Ah, okay. Just de Robbie Williams also. Ja. Ups. Ah, dee huet dat, dat wor zwar ee vun de gäilste Concerts, déi ech kucke kucke wor. Robbie Williams. Ah, dee wor gutt. Ja. Angel! Angel! Nee, dat ass eppes anescht. Kënnt dat selwecht raus. Hien huet Angel gesongen. Du kanns dat schéi sangen. Whenever I said I didn't mean it und ich geh jetzt zurück zu Ruth. Route 66? Oh, hei gëtt vill geschwat. Sees mer, datt hei geschwat gëtt, da muss ech dat iergendwann eng Kéier noliesen. Ja, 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 ja. Si si frou, si denken op eis, hunn ech grad gelies. Ja, se maachen hui, hui, hui. Ja, komm, komm, mir gi weider, komm. Ja, ech, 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 ech war schon dräimol um Wee fir fort. Weider an dat nächst Duerf. I don't wanna need it. Yeah! Gesäis de, am Hall gëtt gutt gelaacht. Yeah! Dreck! Da, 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 da. Ech muss de Loot awer nach ofgräifen hei. Wann ech schon eppes killen, hunn ech de Loot mat. Mo sécher dat! Ja, ech hunn, ech hunn den Loot mat. De Loot. Furby! Deen hat ech zwar ni gehat. Furby, dat war esou eppes, wou, ja, okay, dat existéiert. Dat Wuert ass blödes. Oh, Leerwander beschwören kann ech mat 8 lo. Mee Leer, Leerwander beschwören, dat ass relativ schlecht fir dech. Weess de firwat? Dat ass een Tank! Maach et einfach, okay? Ech mach schon mir, dass ech mäin eegene Wee muss goen hei. Mat 20 gëtt cool, da kréien ech Succubus. Geil! Da, da kréie mer Klicks, gleef mer. Wann ech Succubus kréien, da kréie mer Klicks. Wisou? Eng Succubus ass eng, wat ass et, eng, eng verführerisch, verführeschen Dämon, eng Sexsklavin, eng, ja, esou ongeféier kanns de huelen. Dat heescht gutt, sou hei gi mer duerch e komeschen Zäitraum-Tunnel. Ja, mir ginn duerch Stargate. An dat anescht. Dun Morok. Stargate. Erziel mer, erziel mer d'Geschicht vun Dun Morok. Dat ass eng Quest, déi mer unhuelen, déi am Fong guer näischt mat där aner Quest ze dinn huet. Hie seet Dun, Dun, Duren, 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 gi mer an de Mok, Mok, Mok an dann bass an Dun Morok. And I watch you drag queen. Drag, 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 drag. Oh kuck, en Hieschen! Oh, laf net fort! En ass gestuerwen! Komm lo! En ass einfach gestuerwen, den Hieschen. Ech hunn näischt gemaach, ech wollt nëmmen just heemelen. Wisou hues du méi HP ewéi ech? Dat. Ja, ja. Ech weess. Dass ech méi Intelligenz hunn ass bei wäitem normal, mee mir hunn all. Ok, du lachs. Ok, dann eise léiwe Molmer ass geschwënn disconnected. Hie laagt aktuell. Ech wollt Iech just mol sou mat, mat, matdeelen. Also, da waarde mer bis en tatsächlech bis en mech urifft. Bis dohinner gi mer hei da scho mol eis Dingen unhuelen an ofginn. Dat ass jo wahrscheinlech net schlëmm, hien huet jo näischt dogéint, wa mer dat maachen. Gell, huele mer einfach hei un. An mir gi Questen of. Da sëtze mer eis hei ans an d'Gasthaus a waarden op en, wéi ëmmer. Hm, hm, hm. Ah, mir eppes aus. Ach, komm, hol mal Waasser. Wou mer wahrscheinlech ni brauchen. Mee mir hunn einfach mol d'Waasser. Also, cool. A wa mer elo hei rausginn. Hallo? Okay. Jo, bonjour. Ech hunn d'Leit e bëssen ënnerhalen, soulaang s de net do waars. Ma sécher dat, he? Jo. Jo, ech muss mer mar en neien USB Wireless Stick kafen. Ech maan hei mäin Hearthstone, mäin, mäi Gast, mäi Gasthausdingen. Ech hunn d'Quest nei bannen ofginn, ech hunn ugeholl. Ech huet komm, mëss dat alt schon, gees d'Leit bëssen halen, weis d'Leit bësse wéi et funktionéiert. Ma du bass e Gudden. Jo, definéier elo gutt wann ech gleeft. Wären se ëmmer sou wéi s du alleguerten. Jo, ech hunn dech och gär. Alleguerten, alleguerten. Nee, nee, dat ass keng Pokémonskaart. Gutt, dat ass eng Pokémonskaart. De Pikachu Dan. Also, mir waarden da lo hei op en, dat heescht, d'Geliebte waart op säin Die Siedler von Catan. Ja, dat hunn ech souguer och scho gespillt. Ja. D'Fra ass ganz eleng hei, sëtzt um Stull, just nach mat, mat e Fitzelche vun der Speck op der Kant. Nee, dat ass hien, do sinn ech. Moment. Ähm, wat also? Enter T Winkel hei. Da sot se lo mol eng Kéier kucken, gell? Ween? Deng Fra. Ja, dat ass lo grad net méi do. Äh, wisou? Sou einfach. Kuck lo eng Kéier. Fra. Hei, net eng Kéier. Wat, Moment, winken. Moment. Hallo. Kriss zréckgewénkt. Dat klappt. Gläich seit meng Fra, äh, hallo. Hallo. Also, ëpp, wat hu mer hei erëm? Fokus. Mer schon laang net méi gemat hunn, wat ech am Fong eng Kéier wollt probéieren. So. What the fuck, okay. Ech hu nach eng Quest dobaussen of, hunn ech grad gesinn. Okay, okay. Mir maan da lo hei weider. Also, Update. Ähm, säi Problem huet mäi Computer gecrashed, respektiv meng Opnahm. Ähm, ech konnt näischt méi unhuelen. Säin neie Computer. Ja. Mee, ähm, de Problem ass Windows fucking 10. Nach ëmmer. Hei muss mer an IF rafléien, oder? Ja, maache mer nach net. Maache mer herno. Nee, ech just Quest un, jo. Ja. Ja, wéi gesot, säin fucking Computer, jo, säin Skype huet mäi fucking Computer gecrashed. Ja, ass an der Rei. Respektiv meng Opnahm. De Computer mol net. Ech hätt nach kinnte weiderspillen, mee ech konnt sech net unhuelen. An dann huet mer och kee Wäert. Hei ass eng Quest hei. Do muss eppes man hei. Komm hei. Ja, ech. Oder ass dat ënnen am Keller hanzwuersch? Wéi ee Quest wëlls de da maachen, mäi Groussen? What the fuck, se huet tatsächlech alles hei zeréckgesat. Wat wëlls de da maachen? Beer basted raw ribs. Ah hei, hei, komm mat. Komm mat, komm mat. Komm mat! Wat? Die Mannschaft. Komm mat, wann ech gelift! Lass mich schnell! Muss mei eragoen. Lass mir hei no. Du gees hei bei de Gastwirt. Da gees hei akafen. Dann hëls du. Op der Malz. Hëls dat éischt. Oh. Wat? Werfs du déi Malt? Ah jo. Dann? Dann? Da muss wuel elo nach Wëllschwäin kille goen. Äh, heemele goen, bis se stierwen. An dann? Ja, wa mer se dann geheemelt hu bis se gestuerwe sinn, 4, an da wa mer 4 Rippchen dann aus hire, wa se déi fräiwëlleg ginn hunn aus hirem Leif, da hu mer de Quest fäerdeg. An dann? Kannst du wann ich dahinter kommen? Ja, ich bin Hexenmeister. Sorry, ass awer sou. Kucken, ob mer hei iergendwéi welch hunn. Nee, hu mer just hinten. Komm. Déi mussen hei enzwuersch sinn, ech weess et dach. Ja, se sinn dach hei, komm mat. Déi sinn enzwuersch. Komm mat, gi mer och dann nach an engems déi hei ze maachen. Ech ginn net iwwert de Kierfecht, ech gi laanscht Kierfecht. Bréngt mer Ongléck. Lol. Jo, jo, mee kuck mol, ech si Warlock, ech, ech muss dat maachen. Du bass e Kierfech. Ja, en eenzege Kierfech. Time to say goodbye. Haram pam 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 pam. Den Henry die Maske. Wou lafen ech da lo hei? Ech laf jo vollkommen doniewent. Ja, fann ech awer cool deen nozelafen. Oh do ass een, do ass een, oh. Ass deen? Yeah! Ja. Gesäis de, sinn ech awer wéinst, wéinst richteg gelaf. Ah cool, eppes fir mech. Wieso? Hues de keen? Dach een. Gesäis de. Time to say goodbye. Mach mat dir op, dat ass eng gutt Idee. Time to say good Äddi. Param pam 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 pam. Time to say good Äddi. Ah, hei sinn der nach. Ah, hui! Ah, komm mal hin. Ech wëll mat dir spillen. Ech wëll mat dir spillen. Oh. Du hues en ëmbruet. Ah bon, dat ganzt hei leckt scho méi wéi et soll lecken. Gefällt mer scho net. Gefällt mer net. Oh, kuck emol, et kënnt op mech duer. Moien. Oh, bass du sou süß. Komm. Oh, oh, kuck, et leckt mech. Du bass gestuerwen. Befriedegt dat do och iergendwéi sexuell, oder? Komm, gi mer déi aner Quest hei nach maachen am Eck. Mann, Mann. Wat? Näischt. Ech brauch nach een. Brauchs nach een? Jo. Ja, okay. Hm? Ja. Komm mar um Wee fir d'Hühner fanne mer sécher een, wa mer se killen, déi do uewen. Wouhinner? Hei uewen hinner! Op eent an op zwee. Muss dir nogoen? Ja. Äh, nogoen, noginn. Ja. Noginn, nolafen, wéi ëmmer s de wëlls. Et bäisst mech haut de Moien. Gi mer elo, gi mer elo! Oh, kuck emol, en Hieschen! Laf net fort! Nee! En Hieschen mat Rou. Et stierft alles, wat ech iergendwéi kucken. Ah, kuck hei, do ass nach een. Kuck, do ass e Schwéngchen! Schwéngchen, ech kommen! Ah, wéi léif! Oh, wou hues du den ëmbruet? So, ah, da je. Load, load, load. Ey, du hues extrem fett Problemer mat dengem Internet haut. Mir hunn scho gesot, et ass net mäin Internet. Jo, hat ech och lo gesot op menger Plaz. Moie Mama, geet et? Mama, kanns du mir Zaubertrick weisen? Mama, weis mir dat. Sorry, dat ass, dat ass esou krank heimadder. Mäin Internet geet. Oh, anscheinend net. Telefon a Post geet och. Oh, kuck mol hier. Dat ass mäi Wire. Ja. Dat ass mäi Wireless Stick. Ja, vläicht ass der Wireless, sonst sitzt gekapelt dohinner. Nach ëmmer. Einfach sou. Ech hunn tatsächlech en Devolo hunn ech an mir ass opgefall mäin Devolo ass bei wäitem méi staark wéi meng Leitung wou ech vun der Post hunn. Mee trotzdem d'Leitung wéi se hei geluet sinn a d'Stroumleitung wéi se geluet sinn am ganzen Gebai si sou schlecht dass iwwert dass ech mol net d'Halschent duerchkréien. Tja, gutt geschafft. Jo, ma dofir konnt ech jo net dofir. An jo, dowéinst hunn ech tatsächlech de Kabel vum Router heihinner gezunn. A säit ech dat dat grad gemaach hunn, what the fuck, wat dat ofgeet, dat geet of wéi Zitz. This girl is on fire. Dat ass awer keng Noncher méi. Autoload, nee et geet em Franziska van Almsick. This grill is on fire. Hal mol op déi Saachen ëmmer ze klauen. Wat kann ech dofir dass dass du net net esou schnell bass. Eh ech si kleng a flink a wendeg. Ok ech spille kee Schurke. Ja mee kuck mol do hunn ech awer scho Géigner gekillt wous de ebe keng méi has oder? Ech soen näischt dozou. Bah ech weess hei ass nach eppes wats de kanns gebrauchen. Jo. Ech sinn een ah cool ech sinn e GZ. Merci, gläichfalls. Oh, GEZ, heute schon gezahlt. An et geet nach lues, well ech mäin Wicht net dobäi hunn. Déi wat? Däi Wicht? Ja, well ech en extra extra ewechgeholl hunn. Soss mécht e guer kee Spaass méi, gleef mer et. Du kënns net méi zum Zuch. Ja. Hues de alles? Nee, nach net. Lo. Okay. Let's go. Komm zréck. Gesäis de? Wéi virgesinn ass, mat mir ze questen, och an engem Zwergegebitt, wou ech just zweet, dräimol gequestet hunn. Dräi, véiermol, fënnefmol. Geet fix wéi Zitz. Ja. Zitz! Hien huet Zitz gesot. Franzi van Speck. Gefällt mer. Gefällt mer. Wat der Franzi van Speck, hä? Ass mer eppes, ass mer eppes entgaangen? No senger Karriär meng ech e bëssen zougehollet. Jo, wow, wow, wow. Een Extremsportler oder Extremsportlerin, wou no senger Karriär, wann se ophält mat Sport, dass se bäihëlt, bäihuelen. Moment, Moment, Moment. Wow! Ah. Du lecks erëm. Applaus, Applaus! Kenn ech net. Applaus, Applaus. Ja, kucken, dass mer déi Opnam hei. Kann ech hien hei dotten? Dass mer déi Opnam hei rakréien an dann. Hälls du op oder wéi? Bah, et huet jo kee Wäert dat hen. Ja, ech wollt eigentlech eng Dott maachen, dass mer e bëssen am Virfeld hunn, mee jo, geet och esou. Si frou, dass mer d'Wäert. Neie Stick kaf. Du bass dann op engem Stick Stick. Ech hunn déi scho säit säitdeem ech Computer kaf hunn. Ja, okay, ja. Et gouf eng et gouf eng Zäit, wann ech de Stick nëmme beréiert hunn, ass ass d'Wireless ausgaang. Wow. Sou ganz sou ganz kuerz enker dick. Kaf den Devolo. Nee, ech brauch keen Devolo. Oh dach brauchs de. Ech brauch einfach en USB Stick, da maache mer hei näischt. Kaf der een Devolo, ordentlecht Gerät. Ech brauch en USB Wireless Stick, USB Wireless Stick brauch ech. Ah, dat hei, ach Schëld brauch ech net. Ah cool, kréie mer direkt hei zwou Stéck. Wendigos. Cool, Wendigo, you're my little Wendigo girl. Wou kann ech den anere Quest hei nach ofginn? Ah hei, hei ass den anere Quest. Gutt. Äh, ja, kommen wir mal doten. Hol de Stoffstoff. Cool. Gi mer nach rop an IF. Und dann ähm, gi mer noch do nach déi Quest Rei of an da maachen an dann kënne mer an IF kënne mer fäerdeg maachen. Wat mengs du? Ja. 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 Ja, mee nee, mee wat wëlls du de Wireless Stick an keen Devolo? Devolo äh, kanns du einfach un de Router uschléissen, einfach d'Steckdous dran, fäerdeg, kanns deng Multibar nach dra maachen fir de Stroum. Meng wat? Deng Multiprise. Kanns och drastiechen. Du kanns tatsächlech dovun erausfueren, kanns däi Signal huelen, soit fir WLAN oder soit fir fir Kabel. Kanns uschléissen direkt. Gëtt näischt Besseres. Nee. Nee. Ech wëll awer net. Ech fueren dee Wireless. De Wireless, deen, Moment, wéi soll ech dat ausdrécken? Lauschter, ech hat ni Problemer domat. Jo, bis elo. Jo, ma bis elo an leschter Zäit ëmmer méi. Ja, dat wollt ech mer scho froen. E Gedanke Nee, nee, du brauchs net ze froen, dat ass net wichteg. Ja, okay. Dat ass einfach wéi et ass, ne? Wou bass de? Bass du am F? Bass schon do? Ah, nee, du läts grad. Ja, ah, okay, ech vergiess ëmmer, dass de läts. Ass an der Rei. Solle mer Beruff verléieren, Décken? Jo, ech keng Ahnung wat. Ja, ech hunn d'Beruffer schon all eng Kéier duerchgeholl, dat ass de Problem. Fir mech gëtt et tatsächlech oninteressant, e Beruff ze léieren. Muss mer, muss mer léieren. Eigentlech net. Eben. Ah, ah, wart, Moment. Wart, wart, guck mol. Ah, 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 ah. Dann, dann, da léiere mer keen. Well elo heescht et erëm, dass do een iergendwéi e Virdeel huet, well en déi ganz Zäit amgaangen ass. Ofzebauen. Ah, ech sprang mol bëssen, vläicht geet da besser sou. Ah, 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 ah. Du hues grad ganz komesch Téin. Geet dat? Ech kann erëm lafen. Ah, et ass jo e Rollspill wou mer spillen, muss e bëssen Rollespillméisseg maachen. Das Grill ist im Feuer. Ehrenhappe, wow. Das Grill ist im Feuer. I will follow her. Ah, okay, dat heescht dann, wa mer hei beim Fluchmeister kënne mer dann hei d'Opnam beenden, gi ech mol sou soen. Beim Flugmeister ist immer gut. Beim Flugmeister. Hui, hui, hui. Okay, an äh, Moment. Nach ofginn. Nee, hei, ech wëll dech uklicken. Mach mal eng Kéier sou. Vu que dass hier souwisou e ver, e ver, verzögert ass, gell? Cool. Sinn ech net sexy? An hei brauch ech tatsächlech meng Frigur net ze, meng Frigur, Frisur net ze wiesselen, déi ass cool. Yeah, cool, yeah, yeah, shake it baby, yeah, yeah, huhu, hu, do ass et, ja, oh, sou Déi gefält mer och ganz gutt. Den Danz, dat misst Macarena sinn, oder net? Oder? Nee. Nee, Macarena mécht, mécht, maacht déi weiblech. Oh, hei, elo geet em ganz schlecht. Ja. Gesäis de. Danz och, komm, danz, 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 dan, danz fir eis Zuschauer. Tanz. Enter slash tanzen oder dance, D-A-N-C-E. An hei dréinen. Moment, ee Moment, Moment. Sou, mer dréinen. Ee Moment. Mir wëllen d'Leit jo tatsächlech eppes bidden. Ei, ei, ei. Dat ass schonn wann et leckt. Ja mee sou gesi mer just den Aarsch vun dir. Mir sollen zu zweet, jo zu zweet danzen sou. Wat? Hu mer dach, ne? Enter slash dance. Ja. Yeah, kuck. Yeah, woohoo! Yeah! Oh, Kann och tanzen. Woohoo! Woo! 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 Yeah. Yeah. Däin Danz fann ech geil, ouni Schäiss. A weess de wat ech am beschte fannen? Wann s de eis hëls an et ass esou gisch gisch mécht wann s de klappt. Dat fannen ech esou genial, deen dat dote glak glak. Deen ass esou Ok, also Dir Dammen an Dir Hären, dat war et fir de Sonndesformat gewiescht. Genial, ah gisch gisch, ah ja, ech hale mech mol fest. Also, dann. Dat ass eisen alleréischte Video, meng ech. Ee vun eisen éischte Videoen huet och esou gefaangen. Mengs de? Do stounge mer iergendzwousch am am Star Wars The Old Republic ze danzen. Dat ass scho sou laang hier, dat hunn ech vergiess. Dat ass scho laang hier, effektiv, jo. Also. Esou best op man. Wéi gesot, dat war et dann. Ech hoffen, et huet Iech gefall, trotz der Stéierung, wou mer zwëschenduerch haten an der fuerchtbarer Problematik. Jo. Et war et da fir Sonndesformat. Tschüssikowski an have a nice day. Et gi Leit, déi géingen behaapten, dat wär elo express gewiescht. Jo. Ade! Ciao.